IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Pinasingkedan ti Ilocos Norte Police Provincial Office asaan ang mapektaran ti pagbiyagan digiti residente nang runa digiti mangalap iti panakaysayang kat ti balikatan exercises iti probinsya. Segun kani Police Major Christian Libadua, ni patungpal ti koordinasyon digiti kaming ti Armed Forces of the Philippines kadigiti lokal a gobyerno ken provincial government tapno masiguro ang minimal laing ti epekto daytoy kadigiti komunidad. Inlawlawag na ano pa'y adda digiti aktibidad iti baybay ken tangatang ket saan met adumteng iti punto a madadal digiti pagtengan iti ikan no marine life iti lugar. PFP already coordinated to provincial government and the localities to ensure that the said activity will not in any way hamper the livelihood, and very minimal lang naman po yung impact nito sa fishing grounds ng locality po. Inayon na asaan met ang masapol ang mabutang digitag tutubo ken environmental advocates kaputan nakasagana ti gobyerno amang salaknib itaglawlaw kabayatan ta aktibidad kunapit opisyal magtultuloy iti suporta ti nasyonal a gobyerno iti panakaangay ti nasaong nga ehersisyo amang ipakita iti panagtitinulong ti pagilyan kadigiti kakadua a nasyon iti seguridad ken panagsagana. Yes po, kasi ang coverage lang po nila is meron pong tayong air, meron din po tayo sa sea. But not to the extent that they will destroy all the marine life sa area po na. So wala po tayong dapat katakutan dito. And at the same time, the national government ensures also the support for this activity. Iti agdama awan tinay-report adak tila problema wenno panakapektar ti panagbiag digiti umili iti lugar apakaangayan ti balikatan exercises. Para ti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.